Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бютеу Россия Федерацияны ичинде Кърал Думагъа депутатланы сайлаулары болду. Ол бизни республикада да тыйыншлы дараджада ётгенди. Къарачай-Черкесияны медиклери адамлагъа коронавирус ауруугъа къаршчы вакцинация этиу ишни тохтаусуз бардыргъанлай турадыла. Мындан алда Грозныйде Шимал Кавказны республикаларыны этнокультура ансамбльлерини арасында фестивали болду. Тебердиде дзюдо тутушдан спортчула аллыбызда боллукъ Эресейни чемпионатына хазырланадыла. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да 3 кюнню ичинде, сентябрны 17-си, 18-и, 19-у, Кърал Думагъа бла бир мандатлы депутатланы сайлаулары бла биргелей партиялагъа чёп атылды. Джанкёзланы Медина республиканы талай джеринде болуп, сайланыула къалай баргъанларыны юсюнден хапар айтады. Республикада 3 кюнню ичинде баргъан сайланыула тыйыншлы дараджада ётдюле. Сентябрны 17-синде сагъат 8 болгъанлай республиканы ичинде 251 сайлау участокну эшиклери ачылды. Чёп атаргъа келгенлеге хар не таплыкъла да къуралгъандыла. Температураларын ёнчелеп, къолларына къоллукъла кийдирип, ручкала берип, алай джибередиле. Сайланыуланы кёзюуюнде закон-джорукъ сакъланырча республиканы ичинде Росгвардия бла МВД-ны 3000-ден аслам къуллукъчусу ишге къарап тургъандыла. Къарачай шахарда Байрамукъланы Джатдайны атын джюрютген биринчи орта школда ёте элле сайланыула. Анда белгили джырчыла джырлап, къууанчны андан да джарыкъ эте элле. Аны бла да къалмайын, Къарачай шахарны Чемерлик школунда сабийле кеслери къоллары бла этген затланы кёрмючюлерине къараргъа боллукъ эди. Ташкёпюр элде 133-чю сайлау участок элни джангы джарыкълыкъ юйюнде орналгъан эди. Кесини граждан борчун толтурургъа келген джамагъат артыкъ да учунуп келе элле бери. Къарачайны бешиги, ыйнагъы Хурзук, Къарт-Джурт, Учкуланда сайланыула миллет колорит бла ётдюле. Сартюз элде биринчи кюн огъуна 300-ден аслам адам чёп атып тура элле. Бек тири джюрюйдю джамагъат, дедиле сайлаугъа къарагъанла. Бюгюн биз сайлаулада олтуруп, адамланы сакълап, алагъа чёп атдырыргъа джыйылгъанбыз. Бюгюнлюкде 3 кюнню барлыкъдыла бу сайлаула. Бюгюн кюн 300-ден аслам адам чёбюн атханды. Кърал да адам борчунда тындыргъанды. Былай бла барса сайлаула, Аллах айтса, муратыбызгъа джетерикбиз деп, излегенибизча боллукъду деп, къралыбыз да аллына айланныкъды деп, акъылыбыз, муратыбыз да алайды. Хар не ишлерин да къоюп, элчиле тамбла кюнлерини сагъышын эте, чёп атаргъа келедиле. Сартюзде сайлаула боладыла. Мен да ма бу элде ёсгенме, окъугъанма, бюгюн кесими борчуму этерге келгенме. Мени сартын, мен алай сагъыш этеме, бютюн да элчи адам, ол кесини борчуду адамны. Хар бирибиз да алай бир сылтау табып къалып кетсек, къайдам, кесибизни борчубузну эталмай къаллыкъбыз. Московский посёлокда да сайланыула тыйыншлыча ётдюле. Ючюнчю кюн болгъанына да къарамай, адамла кёп келе эдиле. Байрамукъланы Медиха да, кечирек этсем да, кесими борчуму толтурургъа керекме, деди. Къралыма борчуму бердим, чёп атдым. Кёпден бери Московскийде джашайма. Хар джол сайын джюрюйме выборлагъа. Джаш тёлюге да керекли затды. Мени сагъышым, керекли затды. Къарачай-Черкесияны ичинде джашагъан адамланы патриотлукъ ангылары мийик дараджада болгъаны ачыкъланып, кеслерини граждан борчларыны 80 проценти толтургъандыла. Сайланыуланы биринчи кюнюнде огъуна республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительствону, министерстволаны къуллукъчулары да сайлау участоклагъа барып чёп атхандыла. Барысындан да кёп «Единая Россия» партия, 65 процент, Россия Федерацияны Коммунист партиясына 12 процент чёп атхандыла. Къалгъан партияла да кеслерини программаларына кёре халкъны ышанмакълыкъларын тапхандыла. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуу сессиясы болду. Анда республикагъа башчы сайладыла. Толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну депутатлары 27-чи сессияны ача, Россия Федерацияны Президенти Владимир Владимирович Путин теджеген юч кандидатны, ала уа Къарачай-Черкесияны депутатлары Жидяев Олег, Акъбайланы Ренат, Темрезланы Рашидни Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну председатели Александр Иванов айтып билдирди. Аланы хар бири да депутатланы аллында чыгъып, кеслерини программаларындан хапар айтдыла. Кандидатланы сюзюу ишге талай адам къошулду. Темрезланы Рашидни джакълай СКФО-ну полпреди Юрий Чайка сёлешди. Депутатла ташатын чёп атдыла да, барысы да бирден республиканы башчысына Темрезланы Рашид ётдю. Рашид Бориспиевични джангыдан республиканы башчысы болгъаны бла алгъышлай, Россияны Президентини СКФО-да ышаннгылы адамы Юрий Чайка, Шимал Кавказны координацион аралыгъыны председатели, Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи, Черкесск бла Пятигорскийни архиепископу Феофилакт сёлешип, ишинде уллу джетишимле теджедиле. Гитче Къарачай районну Терезе элинде орналгъан медицина амбулаторияда коронавирусдан ауругъанлагъа аурумазча элчилеге прививка этедиле. Бюгюнлюкге 2000-ден аслам адамгъа прививка этилгенини юсюнден айтадыла хапар. Бютеу джерни башын кючлеп тургъан коронавирус ауруугъа алимле, медикле къаршчы болуп, талай тюрлю вакцина чыгъаргъандыла. Аланы врачла Бижиланы Асият бла Мамаланы Фарида адамлагъа этип, кёплени ауруудан къутхаргъандыла. Амбулаториягъа башчылыкъ этген врач Ёзденланы Любовь Манафовна. Аны башчылыгъы бла медицина коллектив джарашып ишлейди. Хар кюн сайын джети-сегиз адамгъа, андан да кёп, вакцинаны этип, артдан да аланы саулукъларына къарап турадыла. Амбулаториягъа ауруп алып келген адамгъа къалай къарагъанларыны юсюнден айтады врач Мамаланы Фарида. Ауруп келгенле, биринчи температуралары болгъан, башха, къайдам, катаральный проявлениялары болгъан, ауругъан байчыкъгъа киреди. Байда хар эртденбла сайын врач, участковый врач, участковая медсестра тюшюп, алай ауругъанладан мазок алала, байда мазокчукъ алабыз, ма бу алыргъа хар небиз, температураларын ёлчелейбиз, сатурацияларына къарайбыз. Тюшерлерини аллында бла байчыкъгъа тюшселе, кийинелле. Хар бирини защитный халаты, очкилери, дарман зат берлик неме болсала, тоже ма былай дарманчыкъларын хазыр этебиз да, дарманчыкъларын да байдан берип иебиз къолларына. Противовирусныйлерибиз да барды, Арбидол да барды, Новозит да барды, къайдам, парацетамол, кроворазжижающий антикоагулянт, Ксарелто, капли в нос, Гриппферон болгъан, керекли, Аллах айтса, барысы да барды. Кереклилеге беребиз, неме этебиз, къарайбыз. Машинабыз, скорый машина элтип, хар бирини юйюне элтип берип келеди. Кеслери келген болса, байда къолларына кеслерине берип ташырабыз. Бюгюнлюкде уллу адамла къалай-алай болса да ауругъанларыны юсюнден хапар айтадыла, тарыгъадыла. Гитче сабийле уа алай эталмайдыла. Аны себепли температурасы кёлтюрюлюп келген сабийге айырып эс бёлюрге кереклисин айтады мында 30 джылдан асламны сабий врач болуп ишлеп тургъан Темирболатланы Роза Амырбийни къызы. Уллула юйде ауругъаны болса, мадар джокъду, сабий да ауругъа боллукъду. Ол себепден ата-ана келтирип, сабийни кёргюзтюрге керекдиле. Обязательно мазок алыргъа керекбиз. Мазок алсакъ, 2-3 кюнден результатыбыз хазыр болады да, анга кёре лечениясын да бардыргъан этерикбиз. Противовирусный сабийлеге да барды. Сабийле, детский дозировкала, антибиотики детский дозировкала барла. Поэтому ала уллу неме джокъду, хаталы тюлдю, сабийле чыдарча дарманла барды бизде. Постоянно звонить этип, атагъа, анагъа соруп, хапар билип турабыз. Хаталары джокъду, чабышып айланадыла, джугъубуз да джокъду деген болмаса, ала уллу немелери джокъду, шукур Аллахха. Барыгъызгъа да тилейме. Балаларыгъызгъа, кесигизге сакъ болгъанча, балалагъа да сакъ болуп турургъа керекди. Бир кесек аягъыз, кёп джюрюмегиз. Болмагъан джерлеге бармагъыз. Къолларыгъызны джуугъуз. Постоянно обрабатывать этигиз. Сабийлеге да, кесигизге да маскаланы, маскасыз эшикге вообще чыкъмагъыз. Масканы постоянно джюрютюп туругъуз баргъан джеригизге. Гитче Къарачайда Терезе эл уллу эллени бирине саналады. Мында 7000-ге джууукъ адам джашайды. Аланы юч этип бири бу эки джылны ичине коронавирусдан ауруп сау болгъандыла. Алай а дуниядан кетгенлени саны да аз тюлдю. Аны себепли врачла элчилени чакъырып, саулукъларын тинтгенлей турадыла. Прививка этерге излегенлени саны да ёсе барады. Бюгюнлеге прививка этдиргенле 2000 адам болгъандыла. Ол къалгъанлагъа да юлгюдю. Ала да кёп турмай прививкагъа келирле деп медикле ышанадыла. Чотсаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Чечен Республиканы ара шахары Грозныйда Россияны къыбыла джанында джашагъан гитче миллетлени арасында «Круг дружбы» деб аталгъан этнокультура фестиваль болду. Ары бизни республикадан «Апсаты» ансамбльни артистлери да чакъырылгъан эдиле. Ансамбль бла бирге Чечен Республикада Джанкёзланы Медина да болгъанды. «Апсаты» атлы фольклор ансамбльни Къарачай-Черкесияда, Шимал Кавказда къой эсенг, Эресейде эмда тыш къраллада да иги таныйдыла. Аны таймаздан джер-джерге чакъыргъанлай турадыла. Кёб болмай Чечен Республикада «Круг дружбы» деген Эресейни къыбыла джанында регионлада эртделеден джашагъан гитче санлары болгъан миллетлени этнофестивали ётдю. Айхай да, ары «Апсаты» да чакъырылгъан эди. Бу аламат фольклор ансамбль 1981 джыл Джёгетей районну Джарыкълыкъ бёлюмюнде къуралгъанды. Биринчи башчысы Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти Ёзденланы Парисбий болгъан. Андан бери 40 джылны узагъына бу ансамбльде кёб белгили адам джырлагъандыла. Бюгюн да алайды. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ эмда махтаулу артистлери Тюрклюланы Борис, Эрккеланы Расул, Хапчаланы Хасан, Босталаны Умарали, Айбазланы Халит, Эрккеланы Исмаил, дагъыда башхала. «Апсаты» 40 джылны ичинде талай кърал саугъагъа тыйыншлы болгъанды. Кёб эришиуледе хорлагъанды, Эресей арасы бардырылгъан «Товарищ песня» деген конкурсну юч кере лауреаты болгъанды. Ала баргъан фестивалланы учу-къыйыры да джокъду. Бюгюнлюкде ансамбльге Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Эрккеланы Расул башчылыкъ этеди. Биз Чечен Республиканы чегине джетгеникде, миллет кийимледе туз дамла, сюйюмлю адамла аллыбызгъа чыгъыб, къонакълагъа къууаннганларын билдире, «Хош келигиз» деген сёзлерин айтдыла. Чечен Республиканы межгити бютеу Россияда эм ариу уллу межгитге саналады. Биз анда да болдукъ. Расул, биринчи кюн огъунакъ бизни къонакъбайла экскурсия кёргюзтейик, Грозный шахарны къайдам къалайына барасыз дегенде, биз биринчи межгитни сайлагъанбыз. Къалай кёрдюнг? Мадина, биринчи келгенлей бизни бек джаратханым ол болду. Ма бу республиканы чегинде аллыбызгъа чыгъыб, бизге тюбеб, бир татлы хычынла да ашатдыла. Бек ариу тюбедиле, бизге алыб келдиле, ма бек ариу гостиницагъа келтириб, гостиницагъа джарашыб. Энди не зат кёргюзейик сизге деб, тёгерегибизге чабдыла. Да биз а, бир немебиз бар эди да, бир муратыбыз бар эди. Чынг уллу межгитге къараргъа, алай айтыу барды да, Европада чынг уллу межгит деб. Межгитге бир къарайыкъ дедик да, ма келиб межгитде былайда тёгерекге къарайбыз, машалла, бек аламат, бек ариу. Кириб намаз да этдик, хар затха да къарадыкъ. Бек разы болдукъ. Кимни акъылында бар эди бу аламат затха келликбиз деб. Муратыбызгъа джетдик энди, тамбла, Аллах айтса, фестиваль башланныкъды. Фестиваль «Вайнах» атлы республикан кърал ансамбльни мекямында ётдю. Ол заманны излемине кёре хар неси да таб джарашдырылгъан уллу кенг мекямны бириди. Аны сахнасына не уллу ансамбль да сыйынныкъды. Ол себебден фестивальгъа къошулгъан коллективле чемерликлерин толусу бла кёргюзюрге мадар табдыла. Борис, мен билеме, бизни республикадан къуру «Апсаты» фольклор ансамбль келгенди. Ол керти да мийик дараджаны кёргюзте болур. «Апсатыны» нек сайлагъанла? Бери келгинчин, онлайн режим дегенде, бизни сайлайла да, бизни республикабызда. Биз «Апсаты» ансамбльдан юч джырны ашыргъан эдик бери. Юч джырны да къарайла мында кеслерича комиссия. Сора къалгъан коллективлени ичинде Кавказда бизни да сайлаб, бизни да бери чакъыргъан эдиле. Биз юч джырны джырладыкъ. Расул Эркенов бир джырны, Кемисхан, Умарали Бостанов, Таукъан, и ахырында Минги Тауну джырладыкъ биз Расул бла. Сёз ючюн, бу къыйын заманда ма быллай фестивалланы этерге нек керек? Мен ангылагъаннга кёре, дунияда не бола турса да, ну, ауруну юсюнден айтабыз да биз бу кёзюуде, сёз ючюн, пандемия деген. Къыйын кёзюудю, сёз джокъду. Ну, дагъыда алай этиб биз юйлерибизден чыкъмайын, квартирлерибизден чыкъмайын, бир-бирибизге бармайын турургъа мадар джокъду. Нек десегиз, джашау аллына бара турады. Аны уа нек айтама, бу кёзюуню къыйынлыгъын кёресиз. Тил унутулад, эски джырларыбыз, къайдам, тепсеу болсун, не болсун. Ол джаны бла быллай джерде, сёз ючюн, ма бери мен аскерде мында служить этгенем. Къуллугъуму Грозныйда ётдюргенме. Эски шахарын да кёргенме. Кёрдюгюз, ол къыйынлыкъ, къазауат къыйынлыкъдан сора джукъ къалмагъан эди. Ма бу кёзюуде тюнене сау кечени айландыкъ, кёрдюгюз, ол межгитни тёгерегинде, къайдам, шахарны ичинде. Къалай ариу шахар ишлегенле былайда. Адамлары да, былай къарагъанлай, къаты адамла кёрюннгенлигине, сёлешселе джумушакъ, кёзлеринде, къайдам, джылыу. Ол нек, аны юсюнден нек айтайым? Биз да бери келиб, бир-бирибизни кёрюб, таныб, ой, алайда былайды да, миллетине игиди, тилине игиди, динине игиди деб айтхан кёзю бла келген адам да аллай бир джылыу, аллай бир къарыу алыб барыб юйге да. Барса да, къайдам, мен анда кёрдюм. Келигиз энди, бизни адетлерибиз, джумушларыбыз артына кетмесин. Биз да аны ючюн, къайдам, кюрешейик, бирлешейик деген магъана болду аллай. Фестиваль башланнгынчы анга къошулгъанлагъа Чечен Республиканы къол усталары этген затладан къуралгъан кёрмючню кёргюзтдюле. Сёзсюз да, бу фестивальны Къыбла федерал округну халкъларыны бирикдириуде магъанасы уллуду. Бери келгенле бир-бири бла танышыб, кёб иги ариу затны да кёрюб, эки кюнню ичинде зауукъ этдиле. Кёб сау болсунла, кёб ерден адамлар да келген, оланы адетлерин да, йырларын да, бийиулерин да кёржикбиз бюгюн. Кёб затха биреу-биреуден юйренжикбиз. Кёб сау болсун организаторла да, былай ариу фестиваль этген саялы. Къарачай яшасын, сау болсун, бар болсунла, я Аллах. Биз бир халкъ барбыз, биз биреу-биреуден айырылма бир кюйюбюз да жокъ. Ариу кёрдюм, ариу бар. Мен шат барма бюгюн бу фестивальге келгеннге. Кёб народлар да бар. Оланы барын да бийиген кюйюн, йырлайгъан кюйюн ушатама. А бу джигит а не зат этеди? Айтчы, джырламагъа келгенме. Джырларгъа? Джырламагъа. Не джырны джырлайса? Къумукъ йыр. Къумукъ йыр. Фестивальны чечен тепсеу бла ачыб, сёзню Эресейни миллетле арасы адабият бёлюмюню тамадасы Кулибаба Сергей Ивановичге бердиле. Чеберликлерин 14 коллектив кёргюзтдю. Ала Чечен, Ингуш, Осетия, Дагестан, Къалмукъдан, Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар республикаладан, Астрахань эмда Волгоград областладан, Ставрополь крайдан келген эдиле. Хар келген коллективге бирер-экишер номер джете эсе, бизни «Апсаты» ансамбль къарагъанлагъа юч джырын джырлады. Байнакъ залны ичи адамдан толу эди. Джыйылгъанла «Апсатыгъа» харс уруб, бек джарыкъ тюбедиле. Эки республиканы арасында шохлукъну, мамырлыкъны бегитиуде бу ансамбльни уллу юлюш къошханына сёз джокъду. Фестивальны ахырында «Апсаты» ансамбль Къарачайны гимни саулай дуниягъа белгили Семенланы Исмаилни «Минги Тау» деген джыры бла чыкъгъанында, къараучуланы джюреклери джесирленнгени белгили болду. Анга шагъатлыкъ этгенча, залдагъыла талай заманны харс уруб турдула. Фестивальда «Апсаты» фольклор ансамбльни джырларын бек джаратыб, махтау къагъытла бла саугъала бердиле. Хурметли джамагъат, бек ариу этнофестивальгъа да къарадыкъ. Эки кюнню Чечен Республикада айландыкъ. Энди ызыбызгъа кетер заманыбыз джетгенди. Джашларыбыз кеслерини фахмуларын кёргюзтдюле. Бек джаратдыла Чечен Республикада да къалгъан келген къонакъла да. Алайды да, къонакъда иги болса да, кесибизни туугъан джерибизде андан да игиди. Джолгъа атланайыкъ, а Чечен Республикагъа уа энтда келирбиз санга. Джанкёзлени Медина, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Чечен Республика. Теберди шахарда дзюдо тутушдан джыйылыула барадыла. Ары атлары дуниягъа белгили тутушыучула бла тренерле келиб, аллыбызда боллукъ чемпионатха хазырланадыла. Былайны джери, сууу да, хауасы да спортчулагъа таб келишеди. Ала бла тюбешгенди Халкечланы Зумрат. Дзюдо дунияны башында эм ариу, эм кючлю спортну тюрлюсюне саналады. Дзюдо президентни спортуду. Аны айныууна бизни къралыбызда уллу эс бёледиле. Бизни республикабызны эмда Къарачайны джигит джашлары ол спортдан уллу джетишимлеге джетгендиле. Бурундан да бизни халкъыбыз кючлю гёджеб джашлары бла ёхтемлене келеди. Бюгюнлюкде да ол джашланы ызлары бла баргъан бизни республикадан, миллетибизден да спортчу джашларыбыз кёбдюле. Ала бизни республиканы атын саулай дуниягъа да махтау бла айтдырадыла. Эресейни чемпионлары, Европаны чемпионлары, саулай дунияны чемпионлары, спортну махтаулу усталары, ала бары да бизни къарачай тулпарладыла. Бу сагъатда Тебердиде бютеу Россияны гёджеблери келиб, эришиулеге хазырланадыла. Сборлада болгъан спортчула бютеу Россиягъа атлары белгили джашладыла. Келген къонакъланы ичинде Челябинский областны дзюдодан баш тренери, Россия Федерацияны махтаулу тренери, профессор Александр Евгеньевич Миллер да барды. Я хочу сказать, на этом сборе у нас сплав молодости и мастерства. То есть на этом сборе присутствует и Ринат Саидов, он заслуженный мастер спорта. Сейчас только что на закончившемся первенстве России до 23 лет призёром страны стал Арафат Баташев. И вот основная ставка на чемпионате страны у нас на этих двух спортсменов. Мы давно облюбовали это Карачаево-Черкесию, особенно Домбай. Мы много лет уже готовимся. Это на предварительных сборах. Это как бы здесь мы набираем природный допинг. Не допинг от фармакологии, а от природы. Поэтому, когда правильно всё рассчитано, и мы выступаем, когда приходит дополнительная энергия, и человек выступает намного лучше. Но сейчас, как бы, мы много лет были в Домбае, но случайно мы нашли базу в Теберде. И нам здесь очень нравится. Я думаю, в последующее время мы всё время будем приезжать в Теберду, потому что здесь и помягче чуть-чуть, пониже, чем Домбай, и вообще микроклимат. И вот хорошая база, где ничто не мешает готовиться. Кёп чемпионатланы хорлагъан кючлю гёжеп жашыбыз. Дзюдо тутушдан спортну халкъла арасы устасы, белгили спортчу Бостанланы Сосланды. Ол бюгюнлюкде Челябинский шахарда дзюдо тутушдан баш тренер болуп ишлейди. Къалай кюрешесиз, андан бир хапар айтсанг. Хар жыл сайын бери келебиз Тебердеге, перед чемпионатом России, и былайда тау хауада, къайдам, родной земляда былай хазырланабыз былайда. Аллах айтса, Арафат бла Ринат Саидов, чемпионат России хазырлай турабыз. Послезавтра чыгъарыкъбыз, Аллах айтса, жолгъа. Биз Челябинскийде, прям центрни къатында жашайды Арафат. Мен да кюн сайын эртден кюрешип, режим, аз сборлагъа жашайды. Жукъгъа чыкъмайды. Желаниясы болмаса, ётюрюп къойсанг да, жукъ эталлыкъ тюлсе. Эм биринчи кесини желаниясы, андан ары уже биз теберге кюрешебиз. И режим, тренерине тынгылап, от и до. Режим, тренери и пахота. Больше ничего, Аллах айтса. Челябинский школа эм кючлю школаны бириди, немеде, Россияда, имени вот Александра Евгеньевича Миллера, и бир кёп олимпийский чемпионла чыкъгъанла. И байса мен иштейин, бара-бара тюшерге мени. Я, уллу къарнашым Аслан алып барып атып кетген эди анда. Атханымы къалып кетгенме, мен да ызындан энди поколенияны тартып, болгъан болуму бирге кюреширикме, Аллах айтса. Кёп болмай Мурманский шахарда дзюдо тутушдан Эресейни чемпионатында хорламлы болгъан жашыбыз Боташланы Арафатды. Бюгюннге дери да уллу жетишимлери бла къууандыргъан, кёп кубокла бла медаллагъа ие болгъан Арафат мындан ары да уллу жетишимле кёргюзюрюгюне ышанадыла аны тренерлери да. Первенство России до 23 лет Мурманскийде ётген эди. Анда ючюнчю орун алгъан. Эм кюрешген, хазырланнган, Аллахха шукур, эм бир кесек жетмеген эди биринчи орун алыргъа. Но Аллахха шукур, ючюнчю орнубузгъа да, энди Аллах айтса, мындан ары да биринчи орунлагъа болуп турургъа кюреширикбиз, Аллах айтса. Эм биринчи жангчы ёте Чомаев Юра Срапилевич да кюрешди, юйреннген Союздан. Аны къолунда башлагъан эм потом Черкесскийде кюрешген Бостанов Аслан Борисовичде. И ма арт заманда Бостанов Сосланда кюрешеме. Дисциплина, режим, къайдам, кюрешип турургъа керекди. Башны ёрге кёлтюрмей, къайдам, кёзюн орамгъа къаратмай. Къайдам, Аллах айтса, кёп тюрлю зат болады, но ол жумушну тутхан эсенг, до конца ол жумуш барып турургъа керекди. Кёп болмай Латвияда чемпионат ётген эди. Анда 90 килограмм ауурлукъда тутушхан Батчаланы Динислам Европаны чемпиону деген сыйлы атха ие болуп къайтханды. Анга бусагъатда 17 жыл болгъанды. Андан мындан ары да уллу жетишимле сакълайбыз. Кёп алтын медалла бла кубокланы иеси, эм мийик чемпионатланы хорлагъан, бюгюн кюнде дзюдо тутушну эм кючлю спортчуларыны бири Бостанланы Сослан дзюдо тутушну юсю бла кеси билген затланы жаш тёлюге юйретгенлей турады. Ол бюгюнлюкде Челябинский шахарда жашаса да, жюреги Къарачай бла бирге урады. Биз бу жылгъа дери да Домбайгъа келип тургъанбыз хар жыл сайын. Быйыл биринчи кере келе турабыз былайгъа. Бек жаратханбыз. Иесине бек ыразылыгъымы билдирирге излейме, Базарляны Бородин. Бек ариу къарагъанды, питаниясы бек иги, зал, условияла, къайдам, Домбайдан эсе намного, намного лучше ма былайда. Хар жыл сайын, Аллах айтса, былайгъа келип турургъа излейбиз. Бек, ам, тёгерегибиз тау, ариу хауасы, ам, бек сау болсун, ам, бек ариу къарагъанды. Серьёзный чемпионат Россияны алды ба, бек, ну, кючлю функционалка береди, дыхание береди, дыхалка кючлю. Бек жарайды. Бурма чегетнени къойнунда орналгъан, кирсиз хауасы, ариу табигъаты бла саулай дуниягъа аты белгилиди курорт шахар Тебердини. Келген къонакъгъа къучагъын жайгъан жерге кёп къонакъла сюйюп келедиле. Хауасы, табигъаты да келишгени себепли, спортчула былайда турургъа, спорт бла кюреширге да бек сюедиле. Хар жыл сайын да бу таурухлу жерге келип, дарман хауасындан жангы кюч, къарыу да алып, мындан ары да хорламлары бла къууандырырла деп ышанабыз. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Тебердиден джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сизни ингирде боллукъ 17 сагъат бла 15 минутда башланныкъ бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн тамблада республикада джауумла болгъанлыкъгъа, кюндюз орта тергеу бла 12-14 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Кечеле сууукъдула, 3-4 градус боллукъдула. Орта тергеу бла таулада кюндюз 7-8 градус джылылыкъ турса да, кече 1-2 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда бюгюн тамблада джауумлу кюнле боллукъдула. Кюндюз 16-18 градус джылылыкъ сакъланса да, кечелери 3-4 градусха дери сууукъ боллукъдула. Солуу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.